Alex, Alais, tá sé nám don bricfasta. Cad atá siúl. What is going on? Cáas tháinig na hanmhíthe sin go léir. Tá bolla iontach Féach mo bhláhanna ála. Alex, Alais, cad atá siúl an seo. Focrí muid go mbeidh na hanmhíthe go léir ina gcónaí linn as seo amach. Sílam go dat nó sé lo. Ó ní hea is ferm atá áit anmhíthe ferma níos sa teach. Caithfimid é seo a chur ina cheart lár. Íhan mo a glasrí, turthaí, gránaí agus ábhar. Cínta ní grán rósta, ní rollan mochas a láib, mar gur maith lo a bheith salach. Déanann siad é chun fannacht fiúnúir agus chun na fátainna crátacha a chuinál uath. Tuairfamid ás go dtí an airmthú. Alais, Alex, déanamis an cuid eile de na hanmhíthe a aimsiú. Ceart go leor, Éva. Ní créidim a bhfuil os mo cór. Chuir tú capal fréadmhuilinn, bris bhí sé í. Braithníonn sé seo có granbar. Tastíonn neart spáis ó capal le rith, féir uair glas le hethe agus go leor uair chun fannacht sonna agus láidir. Slán leag a chapalín. Ceart go leor a chara tugimis ais tú. Go hiúntach déanamis anmhíthe eile aimsiú. Féach, dé. Ceapan an gé seo gur oibrí a figé. Ach bear le fíor dhéana snámh i lás, lachan bhí go aithe agus scí a ligean le na muintir. Go raibh ma agad as do chuid oibre crua, tuairfí mé ais go dtí an airm tú. Bhaid sé sin bhd níos fearduit. Hallo, an bhfuil aon duine an seo. Chúla tú an fuam sin. Braithnímis. Seo tú. Anmhíthe thar a bheith gníomhach is a gawa, is bra lo léim, inniucha a dhéanamh, agus rit timpeall na firma an lá fad agus de réir cosúlachta, ceapan siad freisin gur bara sneacanna é an gcódaín glasrí sin. Ceapan an gabhar seo go bhfuil si saoire agus tá bruscar á ágáil aici. Tá sé an am í a thuirt ais go dtí an air. Hai a gabhar, fanan sin díreach. Anis, glanfamid an bruscar a rinne tú. Tá tú ais sa bhaile. Ó, chéin fá a bhfuil gach rud ag cri. Cad atá siúl, ligdom, dul ag secáil. Ní he, mo liathróid pella. Mar a stoppa mé, scris bhí sé an teach fad. Tá an tarmh sean na hainmhíthe is láidre an bhearm. Cáiríonn sé leis an tréad a chosint, agus de gná, caitheann sé an leis na bá muos an éireach. Hey, tá mo liathróid brista anis. Curimis ais san áit seachtú. Tá uirinn níos mó anmhíthe a aimsiú fós. Alais, féach, neart cléti. Sílam go déann siad chuig an ggófra sin. Secálamis. Íva, braithnímis isteach. Ní hea, ní áid do searca é seo. Caitheann cearca an cuid is mó do gcuid ama ag scríoba agus ag peocha na talún, ag lorg péiste na blasta, feithidí agus síolta. Se, féach. Tá cearca bháin eile fácha. Tógimis na híbacha seo freisin. Whoa, go raibh ma agah a chearca. Alais, tú gimis na cearca chuig na hanmhíthe eile.
Tá sé an breakfasta a dhéanamh. Se, téimis go dtí an kistin. Ó, ní hea nach bhfuil praseach an. An raibh is agad, gur féidir le bód trusa go cathracha lítar baine a thorgur in aig an lei. Ferm, fanan si sláintúil 3 ór agus fér tíirma ai agus neart isca ó. Whoa, sin an chuid baine. Is an bherm atá áit na bó in doríire. Tarlín, a bhóhrá. Alex? Alex, cad atá á dhéanamh agad an seo? Tá méid iad a breakfasta leis an cuire. An cuire. Ó, ní hea, ní féidir leis an cuire an nuachtána ai. Anmhíthe firma antábhachtacha is a cuirí. Tugann siad olan bhog dúin le haid éadaí agus baine féidir cáise dhéanamhas. Tá brónorm a chuirí bhrá, tá amtaí thar. Nobí buartha, tuairfar méid abhaile astú. Ba tú a bhd níos sona an seo. Alex, Darilyn. Tá na hanmhíthe go léir an bhéirm anois, an bhéirm loí, áite má dtíonn siad slán agus gard an dúra. A céirde, rinne mar dermad sean amháin, gafuil mi sé. A chorda, stop. Sin é ormadra, Luke, tá sé ina cónaí an seo. Ó a Alex a hiircis. Nobí buartha, téimis ómór. Cá bhéidir sé a bheith. Dáha, fuair mé an líochróid. Alex, féchan sin. Ó a hiircis. An car é. Déanamis seáil air. Ó a hiircis. Sílam gur car lightning mohéné. Se, ach tá sé commergach agus sean. Déanamis an car seo dheisiú agus saol nua a thuirt dó. Déanamis é a chorú agus saol a thuirt dó. Ceangailte, anis is féidir leat é a bhogal. Obair fuair na iontach, am é an córa ahrú anis. Se, díreach beagán níos mó ar gúil mar sin. Lean ar ai, díreach. Tá sé agat. Beagán níos mó. An bhfuil tú ré. Tom. Is fin scéal clásicach é. Conas atá sé. Ach tá sé chóseán. Ba bhaid linn an cóir seo a chorú. Le de hill a uncle an garóid tú linn. Ar nóí, ba sé cosúil le nua. Tá sé an am an car seo a ní. Déanamis folca mac an chóir a dacha. Am é an cabhar a ní go maith. A uncle an féidir lam tríal a bhaint as le de hill.
an gohfuil muid críochnaithe. Tá an carnaite inis. Tá sé in am ahrú go fíor obair seirbhí searanna ealaí. Anis táimid a caint. Dacha als ní mór dún na chudanna cabhar a dhí chomháil. Ceart go leor a ioncail. Déanam sé. Dús banimid na dúirse. Dícho málamar na codanna cár go rathúil críochnaithe. Inis ní mór dún an tinal a bhaint as an ggóir. Cínte a ala sead déanamid. A ioncail tá do chabhar ag teastáilún. Tá níos mó cóachta ag teastáilún a bhaoine. Tá an tinal antrom. Té, sús. Níos mó. Tá an tinal clúdathe le salacha. Ní mór dúna ag lána. Ioncail déanam é ag lána go maith inis. Ban an tinalí déanta. Is é an chéad céim eile ná tóthú. Ní bréagán é tóthú. Glacóir go ndéanamh daoine fásta é. Tá obair iontach. Is é an chéad céim eile ná snasú. Cuimhní gcónaí tugann sábháilteacht dús. Tá snasú déanta. Dacha, táimid gon an córa féinsáil an céad rud eile. Déanamis é álaid. Tá sé in am do cabhar a bheith ag tuaitheanamh na dachanna nua. Anis ní mór dún an dath a athrú go dearg. Obair den scóp. Am chun na ruthí a chur ar ais. Cuirmis sólar nua ar ais. Am chun na dúirse a chur ar ais. Obair fórna iontach. Chomh lonrach. Anis am chun an tinal a chur ar ais sa chóir. Déanta. Tá. Go raibh maith agaibh a gcuine as mé a chorú agus saol nua a thuairdú. Is bhaid scríúil agus crumhach é a chórú. Chun rud sean a thuairt ar ais chun batha. Agus tá seans eile tiltte ag gach bréagáin. Agus tá turas iontach tiltte agaibh a gcuine. Is féidir lom a ranú cada écham. Té i teagháil leis,
Té I deagháil leis. Té I deagháil leis. Cad ba chóir dom a dhéanamh? Níla is agam, Alec, cibé rud. Is mis a thug. Cod, conas? Níl, ní seo. An céad ceann eile. Té I deagháil leis. Té I deagháil leis. Té I deagháil leis. Tá Alec ina flash anis. Caithfí mé rith? Tá mé có meidhránach, Tá mé chótarseach. Déanamis féchans scanán. Níl Alec, tuair ar as dom é, bhí mé ag buint tatnamh as. Níl Eva is madlam an scanán. Is de lucht té agus seáil. Níl, is mar gheall urta é, mar sin té. Déan iireach níos mó. Níla is agam cad ba chóir dom a dhéanamh. Éidir go núiseoidh sé seo é? Tá smaoinemh agam. Níor ibrí sé. Mo cheann, Dia dit, Spiderman. Cóhfuil mé? Níl caithfí mé dul ar ais. Níl Spiderman fan. An bhfuil ocras ort ar waith leat roinnt grán rósta? Caithfí mé imeacht. Fan go fóil, se dit. Níl mé ag irí seo ba waithlumm dul ar ais. Ní maith leis é. Cad faoi seo? Níl, dúirt mé nach bhfuil mé ag irí aon cheann de seo. Níl amach dul ar ais a bhaile. Tá is agam cad ba chóir dom a dhéanamh. Tir lun. Cad! Spiderman, ban tríal as an gár seo. I náíra. Níl, tá an car seo rómhiag, Níl. Spiderman, ban tríal as an scooter seo. Níl arúnach. Spiderman, nábí brónach, ban tríal as an gár seo. Ceart galore. Whoopsie. Ní ubrian aon rud. Tá sé ceart galore, Spiderman. An deis dhearnach. Slán Spiderman. Déanam is fáil ré leis an gcín rialtán seo.